Hră Pôl čih mơĭt kơ Y-Philêmôn. Êlan 1. Kâo gơ̆ Y-Pôl, sa čô mnă Yêsu Krist, leh anăn adei drei Y-Timôthê, čih mơĭt kơ Philêmôn, pô hmei khăp, pô mă bruă mbĭt hŏng hmei. 2. Leh anăn kơ adei mniê hmei Apia, leh anăn Arčip, mnuih jing kahan Krist mbĭt hŏng hmei, leh anăn kơ phung sang Aê Diê bi kƀĭn hlăm sang ih. 3. Brei diih mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê Ama drei leh anăn mơ̆ng Khua Yang drei Yêsu Krist. Klei Philêmôn khăp leh anăn đăo. Êlan 4. Kâo bi mni kơ Aê Diê kâo nanao, tơdah kâo hdơr kơ ih êjai kâo wah lač. 5. Kyuadah kâo hmư̆ leh kơ klei ih khăp leh anăn kơ klei ih đăo kơ Khua Yang Yêsu leh anăn kơ jih jang phung doh jăk. 6. Kâo wah lač čiăng kơ klei bi mguôp mơ̆ng klei ih đăo dưi bi mđĭ klei thâo săng kơ jih klei jăk drei mâo leh hlăm Krist. 7. Kyuadah, Ơ adei kâo, kâo mâo lu klei mơak leh anăn klei bi juh mơ̆ng klei ih khăp, kyuadah ai tiê phung doh jăk mâo klei bi mđĭ ai kyua ih. Klei Y-Pôl akâo djŏ kơ Ônêsim. Êlan 8. Kyuanăn wăt tơdah hlăm Krist kâo mâo klei jhŏng mtă kơ ih ngă klei djŏ. 9. Ƀiădah kyua klei khăp kâo čiăng kwưh kơ ih, kâo gơ̆ Y-Pôl, sa čô dĭng ktang, leh anăn ară anei sa čô mnă kyua Yêsu Krist. 10. Kâo kwưh kơ ih kyua anak kâo, Ônêsim, kyua kâo jing leh msĕ si ama ñu êjai arăng krư̆ kâo. 11. Mphŭn dô ñu amâo jing yuôm kơ ih ôh, ƀiădah ară anei sĭt nik ñu jing yuôm kơ ih leh anăn kơ kâo. 12. Kâo tiŏ nao ñu wĭt kơ ih, êjai tiŏ nao ñu msĕ si kâo tiŏ nao sa kdrêč kâo pô. 13. Kâo čiăng snăk tơ̆ng ñu, brei ñu dôk mbĭt hŏng kâo, čiăng kơ ñu dưi mă bruă kơ kâo bi ala kơ ih êjai arăng krư̆ kâo kyua klei mrâo mrang jăk. 14. Ƀiădah kâo amâo čiăng ngă sa mta klei ôh tơdah amâo mâo klei ih tŭ, čiăng kơ klei jăk ih ngă amâo djŏ hŏng klei mgô̆ ôh, ƀiădah tui si klei êngiê ih čiăng. 15. Năng ai kyua klei anei ñu bi ktlah leh mơ̆ng ih bhiâo, čiăng kơ ih dưi lŏ mâo ñu hlŏng lar. 16. Amâo djŏ msĕ si sa čô hlŭn ôh, ƀiădah êgao hĭn kơ sa čô hlŭn, msĕ si sa čô adei drei khăp, boh nik nak kơ kâo, ƀiădah kdlưn hĭn kơ ih hlăm asei mlei leh anăn hlăm Khua Yang. 17. Snăn tơdah ih yap kâo jing găp ih, jum bĕ ñu msĕ si ih srăng jum kâo pô mơh. 18. Tơdah ih bi msoh kơ ih, amâodah tơdah ñu đuôm nư ih, yap nư anăn jing đuôm ti kâo. 19. Kâo gơ̆ Y-Pôl čih klei anei hŏng kngan kâo pô, kâo srăng tla nư anăn, ƀiădah kâo amâo lač ôh kơ ih pô jing nư ih đuôm kơ kâo. 20. Ơ adei kâo, čiăng mâo klei jăk jĭn mơ̆ng ih hlăm Khua Yang, bi mđĭ bĕ ai tiê kâo hlăm Krist. Klei čhưn. Êlan 21. Kyuadah kâo knang kơ klei ih srăng gưt asăp, kâo čih hră anei kơ ih, êjai kâo thâo kơ ih srăng ngă êgao hĭn kơ klei kâo lač. 22. Msĕ mơh, mkra bĕ anôk dôk kơ kâo, kyuadah kâo čang hmăng srăng truh kơ diih kyua klei diih wah lač. 23. Êpapras, pô jing mnă mbĭt hŏng kâo hlăm Yêsu Krist, mơĭt klei čhưn kơ ih. 24. Leh anăn Markôs, Aritrăk, Đêmas, leh anăn Y-Luk, phung mă bruă mbĭt hŏng kâo, mơĭt klei čhưn msĕ mơh. 25. Brei klei pap mơ̆ng Khua Yang drei Yêsu Krist dôk mbĭt hŏng mngăt diih.